Duarbagori APCC pen lo. Alangli Horen Sing Bey aphan nelitum isi lam vo ingtung do. Athema vo pipon ma pulote alangli kedamtang an along sitame Karbi Inglong mate Arleng Inglong atum aphan ta dhorom pen lang pacharboji aphan alangli laso alam abang ningje. Laso apotsi non kedamtang alangli Honghari amei along sitame alangli dunlo, alangli Honghari amei along kedun sitame a-ot adur pen alangli abang dun ningje. Lasi ahok hala Honghari amei atum abang alangliphan abang MP aman apeng pen alangliphan phalo, alangliphan sitame jumesen jumesen ba bidi sori gen ponji aphan alangliphan phaponlo. Sitame alangli abang na laso amei meeting along kedun abang ke dhorom alam abang ningjedundedet, ansa keningjedun nangke dhorom alam kosonsi ke alir alon ipinangji ma kosonsi mane Karbi atum Honghari aron sitame ar riti niti pen kedo thekji ma, ba kosonsi non ove kimi atum aphan bidi sere kethan pon nangji ma, laso alam abang kethan ponpedet si, hadak ke political alam than damrong, pen political alam than damrong sitame hadak abang ke, alangli abang ke, ako dhorom pen politics laso alangli abang ke pachingvoi thur si. Bang non keche kebe aso atum si Karbi Anglong abang ke majority nangkeman thupo apor an sitame alangli abang ke la Karbi khei si angbong alangli la dhorom amen pen alangli kethakji aphan, ba kai pachebongji pacharboji aphan abang mon-e abang ke alangli isi MP a-ot adur kalidetlo pusi nelitum Duarbagori APHLC ahoi pen jongdam. Alangli kedamtang an along sitame alangli mei meeting along kedun an sitame alangli isi bak sitame MP pen kerap pu kechechak dam ta ave. Khali la khei pen kepacharboji, dhorom pen kepacharboji, khei isi jan pacharboji alam ningje. Lasi nelitum ke Duarbagori APHLC pen ke alangli inut MP pote alangli agyan chepado tha pu abang si nelitum non abang ke kungtung dun. Lasi alangliphan kipupe kalilo, penang an alangliphan monit atum keningje atum dolo. Sitame laso 24 plus kedo ahut Rengangjang Kasisong pu alam ta ningje ave. Lake hala alangli pen apar kabuji thek atum si Rengangjang sitame Kasisong kopi pulo ma pute isi lake khei a-sentiment. Khei aphan ke kepajokji aphan lapen longri longpat aphan kosonsi kecheraikom nangji lama pen Hemprek kosonsi Assam sorkar asor nangpiprek ma laso aphuthak si ningje pu pensi Kasisong sitame alangli abang ke pu dotrong la 24 plus atum aphan sitame Rengangjang pen Kasisong sitame. Lasi isi alang ke Karbi akhei aphan si alang methang si chinek choi pusi nelitum ke jongponji. Lasi kevang kelang an sitame alangli lason angho chi chipahijim kedetji aphan si nelitum Duarbagori APHLC ahoi pen ke jongpon thiplo. Lapen ke nelitum chot kali lake Karbi Anglong arat an abang ke alangliphan abang ke laso alam keningje la Honghari Christian alam dhorom alam pacharbo verji aphan ba Karbi ajutang along sitame alangli ningjepon la cultural along sitame nelitum APHLC pen ke cultural along sitame nelitum ke ladak ke pasiksak dun ave ke kamkhi dun ave sitame alangli ke la Karbi Rong Asar atum pen sitame APHLC